Karbi do-an chinghonra porom jutang pangtanglo nangpu athe pi-an ponsi, Karbi ajutang porom puthi kachinghon a-Karbi chingrumsi, kaparjap Karbi Kurpho Amei mate KKA ingdeng throksi amahang kethek, Diphu Serlongjon Karbi Hemtunpi, Rongmarjong Lumbajong aklam along mesen pen katalon pon abirta KAT News asem along birta nangpale. Jaimek chengche aphrang Karbi Kurpho Amei along keklem kedam kachepaduk rup karlitang atum aphan panong ponsi beng kedit. Phu Lumbajong Arnam aphan banta bohot kachepi, Sarbari Kakro pen ajok Hemphu avur karkli. Tonsing Bey meiphu Karbi Kurpho Ameiphu pen lama ingthui ponsi, prekjam ajaimek dengpo. Bangso aphi arni kangsam apor KKA mate Karbi Kurpho Amei ameiphu atum pen ajok, Phu Lumbajong Lunkan amalin ingpu ponsi, nongnam kachethang klong alunsepo Binong Timung, Mirlongki Rongphar pen chenglok, prekjam lunsepo lunsepi atum pensi, jumesen jumesen lun parjupo. Ingdeng throksi Karbi Kurpho Amei mahang kethek ketalon amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chopha ponsi kachetongdunji alam. Bonta alangli kaprek kenangsot sai kedokok ajok chetongdun un-edet. Puvoiphit setame thangnat alangliphan ning ke-oi ason ave putang kapatirpi atum lamthe chepaklang pon rinti. Lapen jasemet Serlongjon Rongmarjong arat mesen kacheleng atovar lapen kejun alang akesung pen kepajok pon serakji aphanta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan kachiningri padopo. Adap ke kalanglo tema, armung cheng padoji pulo lata pa, mane politics pen laso kachingli dokok na pu masa armung cheng ta pavekdetlo. Lake kecheng cheng angdeng abang-iklo. Ako adunthu angdeng abangke arnam arni pen kecherap lok angdeng dokok. Lasi nelitum Hemphu avur matha-iklo. Laso Hemphu avur mathadet pen ansi nelitum la lama abangke ingthur-iklo. Karbi Kurpho lama. Oh, Karbi Kurpho lama ingthur pon-iklo. Lapen Karbi Kurpho a-endem ta do, lata ladak, kedang ateng pensi nelitum endem ta palun ponlo. Lalo. Laso pendet pen aphi ke Langkeso junphrui pen ke. Oh, nelitum dak, meeting padolo. Oh, rat ameipi pu laso kepanong pon do. Laso ameipi chingvai chingsai ponlo. Je ningkan throksi angdeng an nanglerok pen kopipi klem ponlo ma, dam ponlo ma, pen labangso pen kopilo ma dak, angthek ba ali kelong. Laheihui pensi, laso aputhaksi nelitum chingvai chingsai ponlo. Laso ameipi along. Lapente alohi sarpo kechopha ke vangvedetlo. Ahoklo lake. Doctor Tuliram Ronghang aphan, nelitum a-CEM akhei aphan chopha vangvedetlo. Lasi nelitum det sitame, athe kisi kedang pon dokok ateng pensi rat ameipi ke pado pon-ikkoklo. Ne ning ke-oi ason do ma nangtum alangli vangvedetlo? Ning ke-oi ta puno, ning karong ta puno. Athe latum ta bang ta akheti belek do, akam belek do. Laso apotsi labang ke vangvedetlo ante pukang la. Ajat ta chupudam thekdetpo. Kechophalo lapen laso kachiningridun alo ta nelitum sik-etlo, seta koson pen kopulone la arui ta la election arui purichitlo tema. Bang ta amethang akheti ke cheklam nangkoklo. Laso nangthaksi, laso kahong pen pensi nelitum ke non puta do-ikkoklo seta non ke vangvelo, non apor abang ke. Vangvelo. Oh, birta. Oh, birta long-iklo. Ne ladak la Serlongjon, la Karbi Hemtunpi, la adung arong klemdam rapet laso hamphang asong throksi do, laso angbong pensi kelun kekan pado ponlo, risomar atum abang kepadongpi, lapu aning hanghang atum palun nangpakan nang pu apharman aphansi, Phu Lumbajong amalin alunkan abang ke kisi kedangpi, ba kepanongpi. Koving pensi alohi aman pen nangchetongdunlo la Karbi Kurpho Amei along, lasi dak kevang pen nangli kopilo ketheklong, lapen nangli rat aphan kopilo kipu kangji ke, nangli ahin pen thihek pen. Oh, to, thana. Neli ahoklo, neli rong ke Umcheret, Hamren West lo. Lapensi neli arpu ke Umrong Habe Riso. Lapen neli ladak nangkacherapdun mate nangkecheklemdun ke pining pen ningkan 12 dolo. Lasi neli dak kevang kangtung mate ning karong-i ke la ilitum Karbi aporom puthi asap aphong. Non ningkan 50 an ta an abang ke virang rang si ketheklong. Labangso ansose pu Nilip Nihang Chinthong Amri Karbi akhei do-an, Karbi kurpho akhei do-an aphan thekrap, chethan chim seroi, chimum seroi nang. Mate chethekrapet, rerapet nang pusi neli laso ajoine pensi ladak nangkachetongdundun. Lasi ilitum nang ta ning aronglo. Ning arongpik. Lasi pen menang ke ilitum chethan long, chimum longlo. Chethekthe, chinine pinpin ta nangke chechinilo. Chetheklongle pinpin ta nangke chetheklonglo, lasi korte apok apok ason, muti apok apok asonsi neli chethekdam long. Lasi bisar kedar an setame kachingki kachethan pon ta non menang an ke chiyum hoihoilo.